мен неге осындай болып қалдым, мен неге Алла өстіп қойды, шіркін ай, осылардың қатарында мен не бір сау адамдар құсап жүрсем деп ойлаймын. Оған енді Алланың басыма салған сынағы қой деймін. Сіздің өміріңізде кездескен жанашыр адамдар көп пе? Көп, барлығы де әпеке, сіңілі, бауыр деп барлығы да қошеметтеп тұрады. Оған Алла разы болсын, барлығына разымын. Ұқсайсың менімен бір туғанға, ұқсайды мінез қылығың тір тұлғанда, анамның саусағының табы түскен, ағатай жаңғалтаңда құрдың бар ма? Сағынған сағынышым армасын ай, ауылдан артық жәннәт бармасыр ай, үреден үрімшігін апқашатын, сағындым кез құйрығын қарғасындай.